Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga bangsa mi, manga pagari ami, nago skano san a manga babay ami sii ko agama Islam. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a makalidas tano sii ko langolangowan o marata na di mapiya a mapapadalm sangkaya doniya. Tawfikan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga galbk a manga pipiya. Manggalbk tano a giyangkoto a manga galbk a ikasosoat nago pkhababayaan o Allah a di on di ppakarani o manga mu'min. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a rilaan tano niyan na limoon tano niyan na tktakapan iyan a giyangkoto a manga rizki niyan sii rktano. Pamakabgran o Allah so pngasasakit sii rktano, manga pamilya tano, so langolangowan o manga mu'min. Manga pagari akn nago skano san a manga babay akn, isa pman aya a ilmo a ipag-share akn sii rkano a giyangkaya osayan na makaokit aya sa totol a sakataw a mama a miyakaoma skaniyan sii ko Amiril Mu'minin a so Ali ibn Abi Talib. Na giyangkoto a sakataw a mama na sii ko kiyapakaoma niyan sii ko Ali, na aya pitharo iyan na tig iyan a, "Sa'as'aluka an arba'i masailin fa'ajibni." Hay, a tig iyan, Amirul Mu'minin, na pagiseen ko ska sa pat a pakaise, na smbag ako ngka on, a tig iyan. Smbag angka rakn a giyangkai a manga pakaise akn. Paganay, a tig iyan, a pakaise akn na ma huwal wajib wa ma huwal awjab. Antonaa i tig iyan i mababaloy a mipapaliyogat sii rktano a manga mu'min, nago antonaa i mas mipapaliyogat sii rktano. Nago antonaa, tig iyan, i marani, ago antonaa i mas marani. Nago antonaa, tig iyan, i piyakamamsa, ago antonaa i mas ikhamamsa tano a manga mu'min. Na aya tig iyan a ikapat a pakaise akn na antonaa i margn, na ago antonaa i mas margn. Giyangkaya pakaise a sakataw a mama na khapakay mambo a manga pakaise aya o manga ginawa tano. Na pnalamatan tano so Allah ka pkhasmbag a giyangkoto a paman na manga pakaise o manga ginawa tano. Aya inismbag o Ali sa giyangkoto a sakataw a mama na tig iyan a aya paliyogat sii rktano na ta'atullah. So kapangongonotan tano sii ko Allah. So kapasiyonot tano sii ko manga sogoan, manga kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya dn a lagid aya, manga pagari akn, manga babay akn, na so sambayang a ipapaliyogat sii rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na malo tano di pamagitongn a manga ginawa tano. Anda taman i di tano di kanggalbka sa giyangkaya manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino man aya mababaloy a paliyogat, manga pagari a, ka opama ko mabaloy tano a manga taw a madarainon, manga taw a di tano nggalbkn a giyangkaya manga sogoan o Allah, na makaoma tano sa alongan a maori na siksaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na mamimikiran tano piyapiya, na pamagitongn tano a giyangkaya paman na manga ginawa tano. O antonaa i paman na btad tano sa giyangkaya manga sogoan rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig iyan a mas ipapaliyogat sii rktano na tarku dhunub, giyangkoto a kibagakn sii ko manga galbk a manga rarata, manga haram, kadostaan a tig tano. Imbagak tano anan kagiya paman na mas paliyogat sii rktano a manga mu'min a mabaloy tano a manga taw a manananggila sa giyangkoto a manga galbk a manga haram, manga galbk a marata. Na man, khapakay a paman na giyangkaya masa tano na tanto dn ko mamis, nago mapiya a giyangkoto a kanggalbk sa kadostaan. Na malo tano pamagitongn a manga ginawa tano. Di tano ron ibolog a manga ginawa tano. Kagiya paman na isa nan a piyakipananggilaan rktano o agama tano a Islam. Opama ko so taw na nggalbk sa kadostaan sangkaya doniya, na di niyan mapamangni a rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mataan dn a riya siksaan o Allah sa alongan a maori. A inismbag o Ali sa giyangkoto a ikadowa a pakaiza iyan na tig iyan a aya marani na so alongan a maori. Miyakaranirani man manga pagari a giyangkoto a kapakatindg a giyangkoto a bangkit, kabangkita sangkaya doniya. So Nabi tano a Muhammad na pd a miyaaloy a katharo iyan na tig iyan a so kababaloy akn a nabi, sakn a tig iyan a paman na miyabaloy ako a nabi sogo, ago so paman na kapakatindg o bangkit na miyakaranirani a tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagaloyn pn o manga ulama a tig iyan a toos a magaan dn so bangkit na giyangkoto a paman na kiyabaloy o Nabi tano a Muhammad a sogo sa giyangkaya paman na pkhaori a ummah. Nago so pagaloyn o Nabi tano a Muhammad a manga toos a bangkit na madakl dn a somiyagad sa giyangkaya masa tano. Na aya tig iyan a mas marani sii ko kapakatindg o bangkit na so kapatay. Wal aqrabu huwal maut. Na giya mala a paman na priparadowan tano manga pagari akn sii ko agama Islam. A giyangkaya paman na miyakaranirani rktano so kapatay. Tanto dn ko marani, madakl sii ko manga pamilya tano, tonganay tano, ginawai tano a di tano kiran idadait o ba paman na komas iran o kapatay. Ogaid na sabap sa giyangkoto a paman na di tano katawan o antonaa i masa a kapakaoma rktano o malakal maut. Na paman na so manga bangsa tano, manga tonganay tano, manga pamilya tano, na miyaona siran dn sa giyangkoto a manga kobor iran. Na aya pikiran ka pagari a na giyangkaya paman na kapatay na tito dn ko marani sii ko manga ginawa tano, na giyoto ba i paman na malo tano di pamagitong. Aya tig o Ali a piyakamamasa na giyangkaya doniya. Fal ajibu ad-dunya. Piyakamamasa a giyangkaya doniya, a giyangkaya doniya na di khatatap. Nago giyangkaya doniya na tanto dn ko madakl a paman na giyangkoto a pkhatmbang iyan, a pkhabarayat iyan, nago pkharibat a giyangkaya doniya. Sabap dn oto sa giyangkaya paman na kiyatatawwur ago paman na kiyapangimprove a giyangkaya doniya, na minimbologon mambo a giyangkoto a babayaon o manga taw. Misasakoya siran dn, mikoyakoya siran dn sa giyangkaya kamapiyaan a paman na makagalbk a paman na isasapar o agama tano a Islam. Na aya tig iyan a mas piyakamamasa na giyangkoto a wal a'jabu minha hubbud dunya. Giyangkoto a paman na babaya ko doniya. Piyakamamasa dn so doniya, na mas piyakamamasa a giyangkoto a babaya ko doniya, tanto dn ko madakl a manga taw a inikasoat iran dn nago paman na kiyababayaan iran dn a giyangkaya tago ko doniya na minindarainon iran dn a giyangkoto a paman na manga sogoan kiran o Allah. Na manga pagari a giyangkaya doniya na paman na miyakaitoito ai. Nago paman na di tano saya khatatap. Giyangkaya doniya na adn a masa na magawaan tano a giyangkaya doniya. Na aya dn a mas mapiya manga pagari a na giyangkoto a di tano mindarainon. Nago lalalayon sii rktano matatago a giyangkoto a paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pnabnaran tano i paman na lalayon tano mababaloy a manga Muslim, manga mu'min, makapaparatiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Ali a margn na fahuwal qabr. Giyanan so paman na kobor, giyanan i miyakargn a giyangkanan a kobor. Na man, da dn a paman na isa rktano a igira man oto a miyailay niyan so kobor na tig iyan a miyakapiyapiya ini. Igira man oto a adn a kiyaonotan tano a iplbng, na pkhatadman tano a giyangkoto a kaoyagoyag tano. Nago di tano di makapamagitong ino opama ko sktano i padalm matago sa giyangkaya kobor na miyakargrgn. Miyakaitoito a darpa a pati rogo, nago tmbonan ka on pn, miyakargrgn a giyangkoto a paman na kobor, kagiya so kobor na adn a manga pakaiza san na o di tano nggalbk sa manga pipiya. O di tano mipagintaw a giyangkoto a manga pakaiza sa giyangkanan a kobor, na mataan a riya paman na kargnan tano. Ilidas tano o Allah sa giyangkoto a manga siksa, nago kamargnan sa giyangkoto a paman na masa a kapakaoma tano sii ko manga kobor tano. Aya mala a ipangnin tano sii ko Allah na so manga loks tano na liwanagan o Allah so manga kobor iran. Na aya tig iyan a mas margn na giyangkoto a adh-dhahabu bila zad, giyangkoto a paman na kasangora odi na paman na giyangkoto a paman na kapakaoma tano sa alongan a maori a da dn a ba tano maploloto. Allahul musta'an. Da dn a maploloto ka a sambayang, da dn a maploloto ka a powasa, da dn a maploloto ka a pd a paman na manga pipiya a amal a khababayaan ago ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakargrgn manga pagari a so manga omor tano na oman dn a kapita na kalbatan. Oman dn a oras a paman na pkhaipos na kalbatan so manga omor tano. Na miyakargrgn na giyangkoto a kambalingan sii ko Allah a da dn a ba tano miyaploto a manga galbk a manga pipiya. Na pakandakaln tano so madakl a mapiya a pnggalbkn tano sa giyangkaya malalamba a manga omor tano. Mniyat tano piyapiya. Pakandakaln tano so manga pipiya a katharo, manga pipiya a galbk, nago isoporta tano so manga bgr tano, so manga tamok tano sii ko agama tano a Islam. Sii so paman na di pamagogopaan a para ko kapakapiya o ingd, kapakapiya o agama tano a Islam, na di tano mligat na soportaan tano so agama tano a Islam, soportaan tano so paman na manga pagari tano a manga mu'min, sa pangnin tano sii ko Allah, kiyakowaan tano aya sa maito a ndaowan, na masogo iyan so manga ginawa tano sa giyangkoto a paman na kapakala a giyangkoto a paratiyaya tano sii ko Allah, nago paman na masogo tano niyan sa giyangkoto a kapananggilai tano sii ko manga galbk a inisapar o agama tano a Islam. Sa saya tano bo tmana sa pakapmbalingan akn rkano so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.